berjumpa lagi dengan aku Rika. Kali ini aku akan membuat konektor masker yang motifnya seperti ini ya teman-teman. Ini aku menyebutnya dengan motif bunga anggrek. Adapun bahan-bahannya, di sini aku sudah menyiapkan benang polyester. Ini mereknya Polycherry. Lalu ada korek api, gunting. Di sini kalian bisa memilih salah satu untuk memutuskan benangnya nanti. Lalu ada 2 buah kancing, jarum besar, dan hakpen. Di sini aku menggunakan hakpen ukuran 3 dan 4 ya teman-teman. Nanti yang aku pakai yang nomor 3. Sebelum ke videonya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Dan jangan lupa juga di-share ke teman kalian ya, supaya teman kalian tahu apa yang kalian tonton. Nah teman-teman, sebelum kita membuat konektornya, kita harus menyisakan benang kurang lebih panjangnya segini. Ini nanti fungsinya untuk mengaitkan kancing di salah satu sisi konektor. Langsung saja, yang pertama kita membuat slip knot terlebih dahulu. Setelah itu kita membuat rantai sebanyak 5, 1, 2, 3, 4, 5. Lalu setelah kita membuat 5 rantai, kita membuat double triple crochet teman-teman sebanyak 3 di lubang rantai yang pertama ya teman-teman, di lubang rantai yang ini paling ujung. Nah pertama kita kaitkan benang di hakpen sebanyak 3 kali, 1, 2, 3. Lalu kita mengambil benang di lubang rantai yang pertama yang ini. Lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua. Lalu kita kunci. Ini saya sudah mendapat 1 kurang 2. 2. 3. Nah teman-teman, ini saya sudah dapat 3 ya. Lalu setelah itu kita membuat triple crochet sebanyak 2 ya teman-teman. Yang pertama kita kaitkan benang di hakpen sebanyak 2 kali. Lalu kita mengambil benang di lubang rantai yang pertama. Lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua. Kita ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua. Lalu kita kunci. Lalu setelah itu kita kaitkan lagi benang di hakpen sebanyak 2 kali. Lalu kita mengambil benang, lalu kita ambil benang lagi, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, ambil benang lagi, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, lalu kita kunci. Setelah kita membuat 2 triple crochet, lalu kita membuat 2 double crochet ya teman-teman. Kita kaitkan benang di hakpen sebanyak 1, lalu kita mengambil benang di lubang yang sama. 1, 2. Nah hasilnya seperti ini teman-teman. Lalu kita mengambil rantai sebanyak 5, 1, 2, 3, 4, 5. Lalu setelah seperti ini kita slip tip di lubang yang sama ya teman-teman, di lubang yang ini. Lalu setelah itu kita membuat rantai sebanyak 5, 1, 2, 3, 4, 5. Lalu kita balik teman-teman. Kita membuat triple crochet lagi, double triple crochet sebanyak 3. Di hakpen ada 3 ya teman-teman benangnya. Kita ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2, ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang kedua, kita kunci. Kita lakukan sebanyak 3 kali. Ini tadi saya sudah mendapat 2. Lakukan cara yang sama ya teman-teman. Lalu setelah kita mendapat 3 double triple crochet, lalu kita membuat 2 triple crochet ya teman-teman. 1,
2. Lalu setelah kita membuat 2 triple crochet, kita membuat 2 double crochet teman-teman di lubang yang sama. 1, 2. Nah, setelah jadi seperti ini teman-teman, lalu kita membuat double crochet di lubang yang ini ya teman-teman. Di lubang yang ini kita membuat double crochet sebanyak 5 ya teman-teman. Ini saya sudah 1, 2, 3, 4, lalu 5. Nah, hasilnya seperti ini ya teman-teman. Setelah seperti ini, kita putar seperti ini teman-teman. Kita putar, lalu kita kaitkan di lubang double crochet yang nomor 6 teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang nomor 6 ini ya. Nah, jadinya seperti ini teman-teman. Lalu kita mengambil rantai sebanyak 3, 1, 2, 3. Lalu setelah itu kita kaitkan di lubang yang ini teman-teman. Membuat single crochet. Kita kaitkannya dengan cara membuat single crochet ya teman-teman. Hasilnya jadinya seperti ini teman-teman. Lalu setelah itu kita membuat 5 rantai lagi. 3, 4, 5. Lalu kita balik. Kita membuat double triple crochet lagi teman-teman sebanyak 3. Satu, 2, 3. Lalu setelah kita membuat double triple crochet sebanyak 3, kita membuat triple crochet sebanyak 2 ya teman-teman. Satu, 2. Setelah kita membuat triple crochet sebanyak 2, kita membuat double crochet sebanyak 2 di lubang yang sama. Nah teman-teman, ini sudah jadi ya. Lalu kita mengambil rantai lagi sebanyak 5, 3, 4, 5. Setelah kita membuat rantai, lalu kita slip knit di lubang yang sama ya teman-teman. Lalu setelah itu kita membuat rantai sebanyak 5, 3, 4, 5. Lalu kita balik, kita membuat double triple crochet lagi sebanyak 3.
Nah, ini sudah 3 ya teman-teman. Lalu kita mengambil treble crochet sebanyak 2. 1, 2. Lalu setelah kita membuat treble crochet sebanyak 2, lalu kita membuat double crochet sebanyak 2 di lubang yang sama. Nah, teman-teman, ini aku sudah membuat 2 double crochet di lubang yang sama. Lalu kita membuat 5 double crochet di lubang yang ini ya teman-teman. Di lubang yang ini kita membuat 5 double crochet. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah itu kita kaitkan di lubang double crochet yang nomor 6 ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di lubang double crochet yang nomor 6 ini kita kaitkan. Lalu kita membuat rantai sebanyak 3. Lalu kita kaitkan di yang belakang sini teman-teman. Lalu setelah itu kita membuat 5 rantai. 4, 5. Nah, lakukan cara yang sama ya teman-teman, sesuai dengan panjang yang diinginkan. Nah teman-teman, ini sudah selesai ya. Hasilnya seperti ini. Ini kita gunting, kita berikan benang. Kita sisakan benang kurang lebih panjangnya segini ya teman-teman. Ini nanti buat mengaitkan kancingnya. Nah, setelah itu tinggal kita beri kancing di kedua sisinya. Nah, ini teman-teman hasilnya setelah diberi kancing di kedua sisinya. Dan ini teman-teman detail motifnya. Sangat cantik sekali. Seperti bunga anggrek ya teman-teman. Bagi kalian yang ingin mencobanya, ikuti terus videoku ya. Dan jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Apabila ada salah kata dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.